Bahan alu adalah bahan yang durable tapi juga ringan. Bagaimana kalau diimplementasikan pada sebuah keyboard? Biar gak banyak lebar, bumper dulu. Halo semua, selamat datang di channel Keep in Touch bersama dengan saya Sebastian. Seperti biasa akan sharing mengenai keyboard dan juga peripheral terkait lainnya seperti mouse. Kali ini kita kedatangan keyboard dari Epomaker, yaitu lineup terbaru mereka yang diberi nama P75. Dari namanya sendiri kalian sudah bisa tahu bahwa ini adalah keyboard 75% terbaru dengan housing aluminium dari Epomaker. Kalau bicara soal alu body sendiri, Epomaker ini biasanya agak jarang ya. Rata-rata keyboard mereka ABS atau plastik untuk bahan case-nya. Tapi kali ini slick banget dengan bahan aluminiumnya. Dan pertanyaan besarnya, apakah bisa bersaing dengan keyboard-keyboard alu yang sudah ada di pasaran saat ini? Biar gak panjang lebar, kita akan bahas sama-sama. Tapi sebelumnya mau thanks berat untuk Epomaker sebagai sponsor video review kali ini. Semua link pembelian saya taruh di kolom deskripsi di bawah. And without any further ado, kita langsung bahas aja. Oke, untuk spesifikasi umum dari keyboard satu ini adalah layout 75% dengan 81 keys yang bisa dikategorikan cukup compact di keyboard satu ini untuk layoutnya. Untuk koneksi sendiri kalian gak perlu bingung karena sudah triple connection, mau wired, mau dongle, ataupun bluetooth sudah bisa semua di keyboard satu ini, ditenagai oleh baterai 4000 mAh juga. Untuk pilihan switch-nya juga tidak pelit, ada 3 pilihan switch yang Zebra, Wisteria Linear, dan Wisteria yang tactile. Untuk warna, ada 2 pilihan warna yang bisa kalian pilih, yaitu silver ya, seperti yang kita akan review ini, silver blue dan juga black pink. Buat kalian pencinta Blackpink mungkin akan cocok dengan warna Blackpink itu ya. Untuk bodinya sendiri ini sudah mantap ya, menggunakan bahan alu. Untuk PCB-nya sendiri sudah HS PCB, hot swap PCB yang mendukung 3-5 pin dan juga sudah sold facing, jadi mantap bener. Untuk RGB-nya juga tidak absen di keyboard satu ini, dia sudah memiliki RGB yang tentu saja cukup fancy di sini. Oke, untuk build dan desain dari keyboard satu ini memiliki build overall dari bahan metal ya, aluminium, di mana top dan bottom case-nya semuanya bahannya alu dengan bobot sekitar 1,6 kg. Oke, untuk bagian bawahnya memang nggak ada fit adjustment sama sekali, cuma 4 rubber fit aja yang fix seperti ini ya di sini ya. Karena memang biasanya alu nggak ada rubber fit adjustment, cuma ada rubber fit aja. Untuk desainnya sendiri bisa dikategorikan cukup unik dan umum ya, dengan layout 75% yang sedikit exploded di bagian arrow key-nya. Selain itu untuk permainan warnanya juga cakep banget di keyboard satu ini dengan permainan warna putih dan juga biru tua seperti ini. Jadi kelihatan sleek, minimalistic look-nya dapat banget, tapi juga nggak terkesan lebay ataupun terlalu funky warnanya. Dimana bicara soal legendnya sendiri, pada keycap satu ini legend biru pada keycap putih dan legend putih pada keycap yang berwarna biru tua ini. Jadi saling melengkapi antara warnanya, jadi bisa matching aja untuk warna dari keycap satu ini. Untuk bagian sampingnya sendiri kalian bisa lihat sini seamless banget ya bagian sampingnya, dan di bagian bawahnya sini ada logo embossan dari Epomaker. Sayang aja di bagian belakangnya ini nggak ada weight ya. Kalau ada weight aja harusnya sudah keren banget untuk keyboard satu ini. Oke, bicara soal switch sendiri, keyboard satu ini kita menggunakan switch tactile ya, Wisteria tactile dari Epomaker. Kita sudah pernah mereview juga salah satu keyboard dari Epomaker yang menggunakan Wisteria tactile ini. Switch yang sama digunakan pada Dynatab ya, 75X yang kemarin kita sempat review juga di keyboard satu ini. Jadi saya cukup familiar aja dengan sensasi menggunakan switch Wisteria tactile ini. Dimana switch ini cukup responsif dan feedback tactile-nya cukup oke lah menurut saya. Dimana suaranya di sini kalian bisa dengarkan rada toki-toki gitu ya. Gimana menurut kalian? Ini rada toki kan? Atau mungkin ada yang lain, mungkin istilahnya poppy mungkin? Oke, berikut adalah typing testnya ya. Dan di sini ada knobnya juga. Bagaimana suaranya menurut kalian untuk keyboard satu ini? Untuk keycapnya kalian nggak perlu bingung lagi karena sudah
PBT double shot ya dengan cherry profile untuk keycapnya di keyboard satu ini. Jadi sudah mantep banget kualitas keycapnya. Berikut adalah switch tactile dari Apple Maker Wisteria. Kalian bisa dengar. Kita lihat. Ini adalah switchnya dengan switch 5 pin ya di sini ya. Dan ini adalah keycapnya PBT double shot cherry profile di sini. Kita akan ukur aja di sini sekitar 1,4 mm ya. Di sini 1,4 juga. Di sini 1,2. Di sini 1,2 ya, sekitar itulah. Jadi untuk keycapnya mungkin 1,2 1,3. Itu untuk switchnya seperti ini. Legendnya jelas juga di keyboard satu ini, dimana dia legendnya mengarah ke kiri atas dan juga tegas. Jadi sayang matanya mungkin agak sedikit faktor U ya, nggak ada masalah sama sekali menggunakan keyboard satu ini. Justru yang kemarin Dynatap yang di bagian-bagian bawahnya itu yang sedikit PR aja untuk melihat atau nggak terlalu visible lah untuk legend-legendnya. Tekstur dari keycapnya juga rada halus, terkesan doff juga ya. Dan tidak licin sama sekali untuk keycapnya. Dan overall untuk printingnya juga presisi semua di keyboard satu ini, jadi nggak ada masalah sama sekali. Menurut saya quality controlnya cukup oke lah untuk keyboard satu ini. Dan keycapnya sendiri perlu kalian perhatikan tidak tembus LED ya. Oke, bicara soal feature di keyboard satu ini bisa dikategorikan feature yang lengkap, terutama untuk sebuah keyboard yang esensial ya. Sudah HSPCB 3-5 pin compatible, lalu south facing, lalu triple connection dengan baterai 4000 mAh. RGB juga di keyboard satu ini dengan berbagai macam mode untuk RGB-nya untuk memenuhi ekspektasi kalian, sesuaikan dengan setup warna setup kalian juga di keyboard satu ini sudah bisa banget. Dan plus one juga untuk aluminium casingnya yang membuat dia lebih cakep, lebih mantep aja untuk build quality-nya juga dan estetikanya juga. Untuk gimmick-gimmicknya sendiri ya mungkin hanya ada satu knob di sini ya untuk gimmick-gimmicknya. Selain itu nggak ada gimmick-gimmick yang aneh-aneh di keyboard satu ini. Cukup keyboard yang esensial tapi juga fungsional banget dengan fitur-fitur esensial yang sangat-sangat lengkap. Sayangnya aja dari keyboard satu ini fitur mungkin yang sebagian orang bisa jadi deal breaker, yaitu dia nggak support VIA, tapi sudah ada aplikasi first party-nya dari keyboard satu ini dari Apple Maker langsung ya. Jadi walaupun nggak support VIA tapi sudah ada software-nya juga. Overall, this is a good keyboard ya, tanpa gimmick yang aneh-aneh. Selain kita bahas pro dan cons dari keyboard satu ini. Cons dari keyboard satu ini mungkin dari keycapnya ya, saya kritik di sini sedikit. Mungkin saya agak bosan aja dengan tactile switch ya. Sebenarnya saya penasaran dengan Zebra switch linearnya mereka ya. Saya kalau mesti milih, saya lebih pilih yang linear dibandingkan yang tactile sih sebenarnya ya. Itu dari segi switchnya ya. Cons yang kedua yaitu dia belum support VIA, tapi mungkin kalian yang nggak terlalu ngutak-ngutik VIA juga nggak akan masalah dengan hal tersebut ya. Tapi kalau yang biasa menggunakan VIA tentu akan menjadi deal breaker dalam menggunakan keyboard satu ini. Cons yang terakhir yaitu dia nggak ada weight ya di bagian belakangnya. Biasa kan keyboard alu di belakangnya ada weight-nya gitu biar tambah cakep, tambah mantep, dan biasanya memberikan suara yang lebih oke harusnya. Tapi di sini nggak ada. Untuk pro-nya dari keyboard satu ini, feel ketiknya sudah oke banget, gak ada masalah sama sekali, out of the box menurut saya. Untuk keycapnya juga PBT double shot ya, dengan colorway yang asik banget, saya suka banget untuk keyboard dengan desain-desain minimalistik seperti ini. Jadi gak aneh-aneh lah warnanya. Untuk pro yang ketiga yaitu dia sudah HSPCB, south facing juga, triple connection juga di keyboard satu ini. Dan yang paling penting dan terakhir adalah alu bodinya maknyus. Kesimpulan, P75 adalah keyboard alu body yang menurut saya sudah cukup kekinian banget dengan HSPCB, triple connection, RGB, lalu south facing juga ada knob-nya juga, mantap banget untuk keyboard satu ini. Saya sendiri menggunakan keyboard satu ini untuk pengalaman saya menggunakannya happy-happy aja, nggak ada masalah sama sekali, apalagi saya suka layout 75%, 65% ke atas lah, termasuk 75%, lalu 80% TKL, itu saya suka banget. Mungkin sekian dulu sharing saya mengenai keyboard satu ini. Kalau kalian suka jangan lupa subscribe, nyalakan notifikasi, serta berikan tombol like-nya kalau kalian suka dengan video ini. Mau kritik pun boleh di kolom komentar di bawah ya. Mungkin sekian dulu untuk video kali ini. Saya Sebastian dari Keep in Touch, pamit undur diri. Sampai jumpa di video berikutnya. And stay keep in touch.